Hola amigos de YouTube, aquí con un nuevo video para el canal. Y esta vez voy en busca de más diamantes. Bueno, comencemos. Pero dice de noche. No. Toca esperar. ¿Y yo decir mi cama? Vamos, ahora sí. Me han dicho que se entra a una cueva y... ¿Pero dónde voy? Ay, la cueva. ¿En serio? Aquí. Oye, aquí hay otra cueva. Oye, qué hierro. My hierro. Uf. 9 de hierro. No, solo hay agua. No. ¿Qué? Yo no estoy. ¿Qué? ¿Qué hay ahí? Ok. Lava. Eso me dijeron que donde había lava había diamante. Sí, diamante. ¿Qué más? 4 diamantes. Ok, ella me lava. Ay, hay oro. Mierda. No diamante. Joder. ¿Qué más? Oye, hierro. Y ahora cómo se entra. No. Ven, cabrón. No, mátale, cabrón. Cabrón. Le traje comida. No sé si trae. Vamos a matar. Cabrón.
No. Por favor, no, por favor, no. Vamos. Mierda. ¿Dónde está mi casa? Bueno. Y hoy les mostraré cómo hacer una armadura de hierro. Bueno, entonces cogemos... Oh, tío, no tengo mesa de crafteo. Ah, la dejé en el bosque. Vamos a talar un arbolito para hacer la mesa de crafteo. Y el horno lo dejé en la cueva. No. Setas. Hola, yo no he ido a la aldea. Ahorita vamos. No, pensé que era una caída. No, tío. No. Bueno, entonces acá todo como... Mierda, no tengo piedra. Oh. Bueno, entonces bueno, iré por... Bueno, voy a dejar los diamantes acá. Por tirar y... vamos a... To the flow right now, what up? Allow to a limit, remind you of the sky. When I'm in it, we on cloud 9 for the minute. Admire your style and your physique, and I ain't trying to critique, but you deserve a good drink, so what's up? What you sipping on? It's no problem. Black and gold bottles like I'm pro New Orleans. But shawty, I'm far from a saint, but I got 2 Amexes that look the same way. Wale, DC, that's me, huh? My body say Prada and they probably say Fila. I ain't gotta tell you, they know about me, huh? So come to DC and I can make you a believer. See, baby, I'm a leader, they away from a Libra. And I ain't trying to lead you wrong, sugar, I need
amnesia. So would you please listen to what I'ma need from you? Live for tonight before tomorrow's amnesia. Proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud. Okay, I have them in amazement. Switching 4 lanes in that 09 range while I'm singing old Trey shit. Trying to get splashed, come around my way. You can hear some jazz. It's like this all day. Okay, my name's Wale. They probably know me from the boss in my Hugo. Floss like my toofer. My flow is on Pluto. Them rollers ain't Pluton. Nigga have a beef on who gon' twist up my new rope. Yeah, shorty, that's G shit. Tokyo spinach, yeah, shorty, that's G shit. Please get hip to that new DC shit. On my PG shit, I ain't finna keep them. And I be repeat, so I got BBC shit. Even if I didn't, I would ball like arenas. Swish. But shorty, this is what I need from you. Live for tonight before tomorrow's amnesia. Yeah. Proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud. Pretty girls. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud like this. Ugly girls be quiet, quiet. Pretty girls proud like this. Bueno amigos, entonces así y así creo. Sí. Así.